Thaina matam amagi warini achauba singjau amagi yamna manung hanjinba mafam amakhakta piktak tauba pat macha amakhak leiramme. Pat macha asigi maming kharung pat kauramme. Umang asida leiba sa useksingna marak marakta pat asida lagduna ising thaknai. Hairiba pat asigi mapaldi khara aduk songi. Aduga kharung pat ki yaida yamna ningthijaba manasa manipal panba thambal angauba ama phugaina satle. Angauba thambal asi asamba thambal ama natte. Sahi kumja kaya sure mahakna kanagumba amabu ngairakpa asi. Mafam asida singnung asida thambal haibadu onduna laikibani. Sidai amada khungang masa amakhak lairamme. Khulakpa khulakpi anina panba khungang amani. Ingna sikna palamme. Khulakpa khulakpi anigi amata poksabi sakta suda helabi masanupi amakhak lairamme. Mahaki maming liklai kauramme. Masanupi asigi kari amata hek walhandana yokcharakpani. Khul aduda lairiba pakhang singna liklai gi phajabada ngauduna liklai bu lumjai tanajai. Adubu makhoi kana amatana liklai bu phangbadi oithoklamde. Thangnaba khulda leiba ina kairak yamna khunba sajauna mahaki nupi tombiga loinana laktuna khulakpa khulakpi anigi amata poksabi masanupi adubu mamau oijarage haina haijaramme. Khulakpa aduga sajaugasu piklingaidagi hauna matau sanarakpana matau sajauna hairakliba wa aduda mai leiba ngamdre. Aduna makhoina hariba wa aduda hoi haina yaramme. Numit thaban afaba ama yengduna haunabi matung inna masanupi gidamakta haijing kharai pura o haina hairamme. Khulakpa khulakpi anina masa liklai gi mafamdasu mahakpu thajakre haina hairamme. Mama mapana haiba wata injabi ingja tapsabi liklai ni. Mama mapana siliba adu mahaki phanabani khanduna hoi haina mahaksu yare. Sauna lohongani haiduna koirang langlamme. Haina khiba wafamgi matung inna nupi mayomda nupa mayomna haijing kharai purakle. Khulakpasu masa ningolgi khanbada mapukning yamna nungairamme. Masagi awun potta amata walhandana tawat chama tamang sama chamana khujing oiduna lohongbige haina khalamme. Khulakpinasu masanupigi mafamda mahakna kari pamba kari unbiyu haibage haina hanglamme. Somda thoisa kaubi laisabi amana mamittagi mapi tana kaplamme. Thoisagi mama thagoidi masanupina adumna chaba thakpa khangdana kaptuna ta adum leibadu ubada mabukning ngaihakta laitaba ngamde. Masagi matau aduda mama oibi mahaki thamoi aduki matik wajaramme. Masana kaplibaduki maram hanglamme. Imagi ibema isabu kappa toklone. Isana asumna tawbase ima yengba ngamdene hay. Se to'o. Isagi aningbado imada hayo. Isagi damak ima laribasidi. Thoisa mamagi mafamda mahakna pendaba wa adu phongduklamme. Ima nasagi thamoina yamna nungsijaba mahakto khulakpagi masanupiga luhongani haiduna haijing kharai pukre. Luhongbagi numit lepnakre. Matau asidabu nasagi thamoina karamna laitana leiba ngamdoribano. Nungsiba mahakna lamlanbi kana amagi oikhibado nasa aidi yengba ngamloye. Mahakna kanagi oikhidringai ai ithanta sijakrage. Masanupina adumna mathamoi sokna hairakpa wa adu tarubada thagoigi mathamoi kairamme. Hey, isana karigi sigadoribano. Isa siba yaro. Imagi phizigi manine nahakti. Karigi isagi thamoina karibano. Ima laribasidi. Phana haijing kharai pukhrabasu. Phana luhongbagi matam lepnakhrabasu. Makhoigi luhongbado aina tugayani. Amuk hanna makhoi ani luhongdanaba aina singani. Yengoi kapkano. Kapagi matam natte. Karigi isana kapkadoribano. Isana ningliba pamliba singado thungnanaba imana soidana hotnagani. Asumna haiduna masanupigi mathamoi phatharamme. Masagidamakta khudak aduda thagoi maibi ama tanaba chatlamme. Maibi adugi mafamda sel mayam ama piduna
ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟ ꯁꯦꯕꯥꯠꯅꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ꯫ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯊꯃꯥꯏꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯕꯒꯗꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯄꯪꯂꯣꯟꯇ ꯂꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯂꯒ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤ, ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯗ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯕ, ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯒꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯗꯤ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯪꯋꯥꯗ ꯋꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯥꯔꯨꯡ ꯄꯥꯠ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯅꯥ 109 ꯁꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯥꯔꯨꯡ ꯄꯥꯠ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯇꯥꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, ꯈꯥꯔꯨꯡ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯏꯌꯥꯏꯗ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯅꯥ 109 ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ
ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯇꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯥꯔꯨꯡ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯠꯄ ꯑꯉꯧꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯉꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯦꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯠꯅꯣ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯄꯦꯡ ꯆꯣꯏꯔꯒ ꯄꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤꯅꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯛꯐ ꯍꯦꯛ ꯐꯔꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯧ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯀꯧꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯤꯡꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ 8 ꯁꯨꯏ 8 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯜ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯐꯩꯖꯥ ꯍꯦꯛꯄ ꯏ ꯐꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯏꯅꯛ ꯅꯛꯄ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯣ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯂꯝꯂꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯒꯗꯤ ꯄꯨꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯦꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯍꯦꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯩ ꯁꯥꯍꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯥꯔꯨꯡ ꯄꯥꯠ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯌꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯎꯅꯥ ꯂꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯇꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯪꯊꯦꯡꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕ ꯊꯣꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ
umang aduda mahak na tarakliba khonjel aduda mahak ngakna hairammi. Kadai none? Kanagi khonjel none? Umang asidabu nupigi khonjel. Kanabu oriba zatnone? Kantharuba tawdana phuk haugatli tarakliba khonjel adugi maikaida makhong thangduna asum laklammi. Tarakliba khonjel du asum lapthokhibagum tawraklammi. Aduga amuksu hena mayak senglakhi. Singnana asum sangsilakpa matamda uzaw amagi makhongda mamaina khuda upsinduna laiba nupi ama uraklammi. Magi mamitta mahakna uribadu taibangmi nupi amani haina khalammi. Kanano karino khangnanaba hangi haiduna khara sangsilaga mahakna hangi. Ibema, nahakpo kanano? Suklaba umang manung asida nupi na thanta. Karigino, nahakna aduk thamoy sokna kaplibadi. Nate, nahakpo kanano? Kanagalak minabagi. Nupi adu kappa tokre, mamay adu luktaduna adum hairaklammi. Aidi, singnung asida layba, karungpat hariba mafam aduda layjabani. Ina kangpoksang ama saduna layjabani. Adubu, mipatta karana, aigi iyum oijariba kangpoksang ado may thadok piramle. Haujikti, aigi sangjapam yum laytre. Adugi ayha kaplibani. Nupi aduna hairakliba wafam aduda thajare. Aduga mahakna palakliba karungpat hariba asida mahakna lakliba asidi mafam aduni haina khanduna nupi adudagi mateng hekta nirage haina khanduna khonjel tapna hairammi. Isal haina hekta mak kaurage karisu khalunu isal sidi yumbu ama saraga loiredana. Ado ibung wa amata haige karungpat hariba mafamdo nahakna amukta nabung aingonda takpiba yagadra? Yani ibung. Adubu ibung aina mafamdo sinna takpanadi ibungna khangba ngamlaroi. Umang asigi lambidi yamna yambani. Khongthang ama hek soibada maigai amada asum chatkre. Aidi mafam asida lairakpa sahi 10 hele. Aduna singnung asigi lamit tumit pumnamak khangle. Thopana nupi asidagi mahaki khudong chaba laurage haina khanduna hairaklammi. Phare, karungpat tamna nahakna aibu lamjingduna puro. Aduga nahaki mai thadok pikhraba nangi khangpoksangdo aina amamuk sabirage. Ibungdi puksial yamna sawi. Ibungna asumna aigi khangpoksang ama sabigani haibase ai yamna haraure. Adudi ibung lambido nasal lamjinglage itung inbiraklo. Asumna haiduna nupidu haugalaklammi. Makhong thangduna satpa hawi. Thopasu nupi adugi matung inarammi. Mahakna nupi adugi mai thadokraba khangpoksang adu amuk sabigi haina hairiba adu haijillibani. Magidi karungpat aduta yauraga loire asini. Amuksu matomta wakhal khalli. Onthokna laibak phaida aise. Handakki matang asida kulakpa oyu haidana tamkhraba zatnida. Makhoi ataidi wana hekta mafamdu koithi thinaramgadawribani. Aina somda laina hekta mafamdu yauba ngamdawre. Phareda mafamdu hek yaubaga thambal haibado hekta heklaga loire. Nupi aduna mang thaduna lepa laitana satli. Thopaso adum amamba aduda panginda innei. Amuk hanglaklammi. Isal, nahakna hariba mafam adubu yaudibarane? Ibung khara watliye. Adum makha tana inei. Thopa mamga mamle masadu warakpa phaurammi. Nupi aduna puriba maikai adu kadaidano haiba mahak khangba natte. Isal, phana sangdi sangla male laklibase yaudibarane? Ibung yaure. Yaure haiba. Asi hairaga akoiba aduda kadaida karungpat leibaki haiduna koyang yengi. Adubu karungpati leiba ude. Swaidadi pati leiba udena. Asi hairaga mamangda amuk yenglubadadi haujikta mahaki mamangda leplamba nupi adu leiramdre. Thopa swai lawi. Kadai chatkre? Haujiki nupi dudi.
Asumna hairaga koirei leiduna yengi. Umang aduda khonjel kanna nilai. Khonjel adu uthaktagini haiba mahakna khangle. Mamaidu nonkhatuna uthaklomda haiphet yengkhatlammi. Matam aduda sakpham kairabi nupi amana sanglaba maya huya anidu lauthuklaga makhut aniduna thopagi makok aduda tap pairammi. Uthak aduda singkhat kherammi. Thopa makhong makhut kauduna koirau lawi. Adubu kuide. Kudak aduda mahak lai phatabi adugi makhutta mathwai thakhirammi. Umang asida phattaba lai kaya ama lei haibasi makhoi kana amatanadi khangde. Sumnagi sa kai leiba sing ama oiraboi haina khalubani. Makhoi taretu haujikti taruk tangaire. Asumna nongsu nganthorakle. Leptana thohenbasu umang aduda laklammi. Matam aduda mahaki mamaida karigumba ama pop pop taraklammi. Makhutna phat taithoktuna karino haina yenglubada I oiramle. Angakpa amaga loinana mathakta phat yangkhatli. Maduda usa amada mi amagi asiba hakchang ama yanthaduna leiba uraklammi. Pakhatpana loire mahak nupa adu makhoiga punna lakminakhiba thopani haibasi khangle. Thopana siduna leiramliba asi ubada karamna siribano khanbada makhoi lamba phangde. Masada singnaba kaya amaga loinana mafamdu thadoklamduna mahak thuna yangna laklammi. Somdana kharungpat adudani. Kharungpat aduda atay isam samba thambal kharasu haurammi. Ayuk nungthilgi matamdadi pat asida satpa mana sama nipal panba angauba thambal adu satte. Laija irul nungda lotuna lay. Aduga ahingi matam oiraklaba matamda phawgalaktuna nongalamdai matam phawba satuna lay. Singnung asida layba usek waya kaya ama pat asida saktaba lai. Pat asikhak natana singnung asida atay atopa pat amata layte. Numitki mangal na layringay matamda pat asi irang lang na phajay. Masigi matung numitsu asum tasilakle. Asum thengjilakuna ahingi matam haibadu oirakle. Matam asida ngasay makhay laija irol nungda lotuna layramba angauba thambal adu mana pumba phalap tauna satkairakle. Yamna phajay thambal asi. Mafam asida hauriba thambal mayam adudagi mahakna khwaidagi hena phajarammi. Hauriba thambal amagadi pau phaunai. Thambal angauba aduna mittagi pi lepa leitana sinthaduna kappa matau adu uraga manakta hauba thambal amana asumna wa hanglammi. Karigino ita nahakna aduk thamoi sokna kaplibadi. Numit khudingi nahakti asumna kappi. Aikhoina karigino haina maram hangbasu nahakti hekta haidokte. Nahakki asengba wari haibado kari warino. Aikhoida amukta liduna tahallo. Thambal angaubana khummi. Ita aidi taibang mihoi pokta pokpini. Khoyum laigi misai amadagi. Aihak pat asida thambal onduna laikhibani. Taibang oiba kanagumba amana aigi isa asida soklabadi. Ai amuk soidana mahok sagum taibang mi olakadawribani. Adubu asuk suklaba singnung asidabu taibang mi di karamna lakadawribano. Mapok asimadi adumak aise laija irolung asida punsi loikragani. Wafamsi tabada atay thambal singadu pungak ngaknarammi. Kari haiba nahaksi taibang mina onba thambal ni haiba. Ita nahaki asengba warido aikhoida amukta liyu. Aikhoi yamna taningi amukta liyu ba. Asumna makhoina kanna asengba wari adu liyu haina hairabada angauba thambal adunasu mahaki haukraba punsigi asengba wari adu lirage haiduna liba hauraklammi. Aigi imingdi liklainu kawi. Aigi imagi mingna sapabi kawi. Matam amada asumna hairaga wari makha chatharaklammi. Wari di asini. Tolong khomba kauba nupa asina sapabiga thengnarammi. Ahanba uba maktada sabi sanau anigi thamoida nungsi ingri sinakhirammi. Apambana mayaika nungsibana mafel oi amata oisi hainaduna makhoi ani luhongduna yumba lambida khongdaminarammi. Thabum khara leiraga
साफबीगी सियोमनुंगदा कौबा चरी हुई खोही मिहुल लांखिरम्मे मतम असिदा मपुरोइबा ओइरिबा तोलोंग खोंबदु महौसागी महौसागुम ललोन इतिक तौबा अमुक चलगे हाइदुना मकुम मथा लेफौरबी मागी नुपी अदुबु युमदा मथंता थनमदुना कुइरकलोय थुना अमुक हलक्के हाइरमदुना ललोन बसत किरम्मे मतमसु नोंगमा नोंगमागे अदुम हौजेनकी अदुबु तोलोंग खोंबदी लाकनी हाइरमलगा अदुमक हलक्खिद्रे साफबीगी खोइजि खादा मितंबा ताइबंग नवा अदुसु मकुम मथा सुरदुना ताइबंग फाउरकलम्मे मतम असि फाउबा तोलोंग खोंबदी मयुमदा हलकलमदे साफबीना लंगफैदा चटखिबा मपुरोइबाबु हलकपा ngaina ngaina मसानुपी लिक्लाइनुबु योक्लम्मे असुमना असुम योलकपा असिदा हौजिक्ति मसानुपी लिक्लाइनुसु चाउबा कांगदोंग फारकले लैसाबी हाइबदु मपुंग फारे मसानुपीना मागी मफमदा अपोक्पा पंथौगी सिंगलौ सक्तम ताओ हाइना कयारक हन्ना हाइबदा साफबीना खक ताकलमदे मपुरोइबा अदुतबु हलकलबदी हाइदुना कुमजा कया अमा अवाबा खांगदुना महाकना ngaइजरकपनि मखोइगी लैजबा सिंगी पामलौदा साफबीना मसानुपी येंगना पाम यान्दुना लोइमोम फौ हुंदुना फौपाल सेंगना लौतारम्मे लोइमोम फौना पांगदोंग फा लांगचाक साना फौपाल लेमना फौरिक सुमना तमलकलबदा साफबीना लौसंग अमा यामना थुना साजरम्मे लौसंग अदुदा फमदुना लमगे सेक्लासिंग पाइरकपबु ngak सेंदुना लैजरम्मे नोंगमदी साफबीगी मंगलान सासु इनुंग नुंगाइरमदे मरम अदुना पामलौदा उसेक वया ngakpa चटपा अदु मसानुपी अदुबु ओइना थारम्मे लिक्लाइनुसु ममाना हाइरकपा वा अदुदा होई हाइना यादुना पामलौदा उसेक वया ngakpa चटलम्मे लौसंग अदुदा फमदुना उसेक ngakलम्मे लिक्लाइनु सक्तसुदा यामना संखोली योहै मतम तालकपी नुजा सरेप तालिबी समलांग कोइककनाबना थमजेंग हाइमाई हाइगुम निंगथीबी लुतुंग ताबा समलांगना निंगदु यै थबाक लिसिरामना ताउजिंग हाइरांग चाना मपुंग मरै फाबगुम सिंगेल लैरांग थंबालना पुंबुम सटकाइरकपा मतौगुम्बी महाकनी सिंगी लम ओइबना ख्वायोंग यामना लाकपसु सेक्ला सायोम पाइबसु ngaktaba yadaba matam oibana korou nongja taret ni supna mamagi thauda tawduna liklai nuna usek ngaklamme nongmadi liklai nuna pamlauda usek ngaklingaida sakhangdaba nupa ama mahaki mamangda leplare loksangda lairiba nupi adu ubada paman khaduna sangsilakpani nupa aduna nungsina wahai wata hana hauduna hairamme मधुदा लिक्लाइनुदी नुपी ओइबीगी हौनसा नुजा ओइबी पांगल सोनबी ओइबना माई हेक कनगमद्रे नुपा अदुना हाइबा वादा महाक पंगथखिरम्मे सिंगी पामलौ अदुगी लौसंग अदुदा नुपा अदुना कौथक खुत्तगी नानथोकपा ngamद्रबगी नुजा खजाई लेंगोनचुप मनुंग थोंगा परेना नुजा लैरांग ओइबीबु खुतना नमना सटकाइबगुम नुरा हिगोक कुंबा लैबु लैसु नरेदो असुमना सिंगेल सेटपिरम लैरांग खाइबिरमलगा नुपा अदु मफम अदु थादोक्तुना चटखि नुपा अदुना चटखबदा नुजा ओइबी लिक्लाइनुदी मिहुल मफम ताद्रे वांगलेन मिटकुप अमगी ममांगदा महाकना तौखिबा साजत अदु करिनो हाइना हाइदुना मथंता कब्जरम्मे करि मतौनो नुजा ओइबी अइना तौरुरिबा मतौ अदुबो सिंगलौ सक्सु खंथबा लमलानबा महाक्का पलेम इमाना वाफम से खंगलकपदा अइहाक्ति करी ओइनी सोमदना लैरिबा युम अदुगी ममांगदा चंगलक्तुना लेपलिबा नुपा अदुना खोंजल थोकना कौरम्मे इसानौ साफबी इसानौ नंगबु ताब्रा अइ लाकले अइ हलकले मपालदा अमुक्ता थुकलउने इमुंगदा लैरंबा साफबी सही कयागी मतुंगदा इखंग खंगौदना खोंजल अमा तारकपा असिदा स्वाई लावी मपालदा थुना थुकलक्खि मतम असिदा सुमांगदा मपुरोइबना लेपतुना लैरंबा अदु उबदा महाकी थमोय निख्रे सेंसिनदुना कोंजै अदुगा ममित्तगी मपी लेप्पा लैतना पिरांग सिंथरक्तुना वा कया अमा हाइजै इसाबी असुक कुइबा कुमजा 15 13 असिबु नंगबु लमलेन कैदा लैरुबके नोंगमता ननाव लाइबक चाउबी अइबु निंगसिंग बिद्रबरा
karigi aigi inakta lakidabano. Tolong khombana saphabi ki mapukning themsilli. Saphabi haraubana loire. Mapuroi babu phamenda phamanduna hidak maikhu pithakduna seba tawjaramme. Tolong khombana hidak thaklamme. Saphabi sakhumda changduna mapuroi bana sananaba haiduna tarasak kanna langli. Matamasida yom tamna liklainusu mathwai nungaitana sanglaklamme. Matamasida mahakna mayumda hek yenglubada yomgi phamenda phamduna hidak maikhu thakliba sinbal kangmai khuduna lairiba adu hek uramme. Nupa adu ubada nuza oibi mahakti ikai bana loire. Masada inba phi aduna mamai adu khumduna imungda prap prap sanglamme. Aduga mamagi manakta sangduna hanglamme. Ima phamen mathakta phamduna hidak maikhu singliba nupa asibu kana oirabano. Masida saphabina khummi. Imagi imom ngasi kauba nongdi isana matam kuinadagi imada hangduna ta lakpa wahang adugi paukhumdo pirage. Phamenda phamhoriba misak ado atai kanana tene hei nangbu pokliba napa panthongni ne. Wafam asi tabada liklainugi thamoi braja singjangna yan tharakpagum thokkhre. Thamoi kaikhre kari matongno haina khankhre. Taibang lisata tawhaidraba ama tawkhre haina khalubada mathanta nungbangna phringphing songduna leiramme. Saphabidi masanupi ki matau adu ubada karino haina khankhre. Liklainuna kappa lawba tawduna mamagi maphamda asumna haijaramme. Palen ima pokpi namom oibi ai hakti panthaugi singlausak khangnudabana. Khanlei lausang mathakta nura higok kumbalaibu leirang laiwainakre. Namomgi tangjamai thong pungamdre. Laikai thanga itaruk lamloi lengmana bilak tangje imai pungam loido. Namom oibi ai hakti taibang mapok oiroido. Single thambal onduna leijakrake. Asumna liklainuna single thambal onki. Wari asibu lina thambal yamna kaplaklamme. Mahak liklainuni mina tabada hangoi tuka chagadaba thabak asi mahakna tawki. Haujik mahak mafam asida thambal onduna leire. Thambal amana hairaklamme. Ita thambal nahaki wari si tabada aikhoisu yamna nungaite. Adubu ita thaudok asida nahaki maral leite. Nahakti tasengna khangdabani. Nahaki maral leite. Asumna amana amuk hairakki. Pumnamak ase taibang sembiba mapu mahaki kumhai ngaktani. Kapkanu ita thaudok asida nahaki nara leite. Amuk hanna nahak taibang mi onba ngamkho. Pap sialabi mapok haibado oirabani. Ita ayhakti. Aina langjaruba papa se mapok taretlak taibang mioi pok oina poktuna su koklaroi. Asumna kaptuna thamoi sokna wari saringaida ising iyai tamna kanagomba ama phan songtharaklamme. Aduga thambal adugi makhokta setna paikhre. Liklainudi taibang mi lakpa khanghaudre. Taibang mi aduna mahakpu sokkhre thengkhre. Asum tawraba sida mahaki misai adu kokhiduna kudak aduda mahaki hanagi saktam taibang migi saktam aduda onthoraklamme. Thohenbadi ngakpana kham thengkhre. Thambal heke tawruraga mi onthorakpa aduga amana mahakna uriba nupi asigi saktam asiga liklaigi saktamga sap manaramme. Magi masak adu ubada magi thamoida apamba nungsiba haibadu phaukhre. Nupi adubu puduna mahak satlage haina khanduna wari saramme. Nupi adusu haujikti nupa adugi makhutta tarabanina hoi haiduna nupa adugi matung inaduna lakle. Asumna asum lakpa asida makhoi ani haujikti khul yaure. Khul adugi miyoi singna liklainuda munna yengnaraklamme. Thohenbana madu karigino haiduna mamada khangningna hangi. Maduda mahaki mamana asumna hairakki. Khulakpagi masanupi liklaido mafam khangdana mangkhre. Koithi thibada phangkhidre. Adugane isaga lakminariba nupi asigi masak asidi khulakpagi masanupi liklaiga masak sap manaido maduna yengnaribani. Matamaduda khulakpi makhoi anisu mafam aduda laklamme. Liklainugi masak adu ubada makhoisu kaplamme.
masamakni haina khanjarammi khulakpana makhoi anibu chauna luhonglage haina hairammi mangkhraba masanupi aduni haina khanduna liklainubu awong awun chauna tamduna thohenbada chauna luhonglammi adubu makhoigi asengba masanupi adudi adumak thiba phangdana mangkhirammi